Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт, нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ! Эһигини кытары Салпан Сардаҥата. Сэтинньи ый 25 күнүттэн ахсынньы 5 күнүгэр дылы Сахабыт сирин үрдүнэн Олоҥхо күннэрэ буолтураллар. Бүгүҥҥү Өбүгэ ситимэ биэриибит олоҥхо тула буолуоҕа. Олоҥхо сырдык итэҕэл айымньыта, киһи аймах чулуу шедеврата. Олоҥхо диэн тыл олоҕо ол диэн. Бу тыл атын түүр тылларыгар олох диэн суолталаах. Аны ити төрүккэ икки сыһыарыы эбиллэр: оҥ, хо. Бу сыһыарыылар элбэхтэ буолалларын көрдөрөллөр. Онон олоҥхо диэн тыл элбэх олох диэн суолталаах. Итини уһун олох диэн тылбаастыахха сөп. Олоҥхоҕо айыы дьонун олоҕун туһунан кэпсэнэр. Олоҥхоҕо этиллэринэн, аан бастаан айыы киһитэ үөһээ дойдуга олорбут, онтон Үрүҥ Айыы Тойон этиитинэн Орто дойдуга түһэр. Орто дойдуга абааһылары кытта охсуһуу буолар. Айыы дьоно абааһылары үүрэллэр, Орто дойдуну бас билэллэр, иллээх, эйэлээх олоҕу тэрийэллэр. Бу айымньыга айыы киһитэ айыылартан тутулугун, иччилэртэн ситимин көрдөрөр. Маннык сырдык итэҕэл суоҕа буоллар, саха культурата бу тыйыс айылҕаҕа кыайан тулуйуо суох этэ. Олоҥхо фантазията олус күүстээх, уобарастара модуннар, ойуулуур-дьүһүннүүр ньымалара дьикти баайдар. Бу өртүнэн олоҥхо атын норуоттартан греческэй эпостартан уратылардаах. Олоҥхо киһи ыраас, төрдүн харыстыыр айымньы буолар. Олоҥхобут хаһан айыллыбыта биллибэт. Ол гынан баран үөрэтиллэн, чинчийиллэн, саха олоҕор иккис тыынын ылан бу күҥҥэ диэри үүнэ-сайда турар. Олоҥхо хаһан айыллыбыта биллибэт, сырдык итэҕэл айымньыта. Уус-уран тыллаах, ырыаны-тойугу сөбүлээн туойааччы, тарҕатааччы киһи олоҥхоһут дэнэр. Олоҥхоһуттар алаастарынан олорор ыаллары кэрийэ сылдьан икки-үс түүннээх күн олоҥхолууллара. Олоҥхоҕо үс дойду олоҕун туһунан туойуллар. Үөһээ дойду күн уота күлүмнэс, ыраас сырдык салгыннаах, күөх халлаан куйаардаах, үрдүк үрүҥ айыылары олорор дойдулара. Орто дойду оттоох-мастаах, чээлэй күөх халлааннаах, икки атахтаах олохсуйан олорор дойдута. Аллараа дойду хараҥа тыыннаах, уотунан уһуурар итии байҕал куйаардаах абааһылар таптаан олохсуйар дойдулара. Үөһээ дойдуттан ийэ куттара айыллан, орто дойду олохтоохторо ньир-бааччы байылыаттык олороллор. Ханнык баҕарар олоҥхоҕо аан дойду аҕата буолбут тойон оҕонньор, сир-сибиир ийэтэ буолбут хотун эмээхсин, кинилэр күҥҥэ көрбүт күндү чыычаахтара, кыспытынан тиит курдук быччыҥнардаах, хастаабытынан тиит курдук харылардаах, урааҥхай ордуга үтүөкэннээх уол бухатыыр кэпсэнэр. Сытыы сирэйдээх, сырдык сэбэрэлээх кыыс кылааннааҕа кыыс бухатыыр баар буолаллар. Илдьиккэ, сорукка сылдьар догдоо сонноох, догдоллубут быһыылаах сорук боллур уол. Икки атахтаах, аллаах доҕоро өрүү көмүс көнтөхтөөх ат ааттааҕа айыы оҕото ат сылгы туһунан туспа ойууланар. Аллараа дойду олоҥхоҕо саамай иҥсэлээх-оботтоох, орто дойдуну бас билээри олохтоохторун сии-аһыы, эһэ сатыыр адьарай дойдутунан биллэр. Адьарайдар кырасаабыссалара абааһы кыыһа кыыс кыйдаан, орто дойду кылааннаах кыыһын сэбэрэтин ылынар кыыһы адьарай дойдутугар тимирдэр. Бухатыыр уолан уолбут уот иччититтэн көрдөөн, аллаах ат доҕорун ыҥыырданан кылааннаах кыыс тапталын көрдүү аттанар. Аллараа дойду олохтоохторун кытары күөн көрсөн, 33 түүннээх күн этэ эчэйиэр, сэниэтэ эстиэр, сэриитэ ууллуор дылы охсуһар. Үөһээ дойду үрдүк айыылар Орто дойду олохтоохторун айбыт ийэлэрэ буолан куруутун көмөлөһө, быыһыы-абырыы, арчылыы, араҥаччылыы сылдьаллар. Дьоллоох олох иһин икки дойду холбоһон аллараа дойду абааһыларын хам баттаан, кыайан, дьоллоох олоҕу олохтууллар, уруу ыһыаҕын ыһаллар, дьоллоох олоҕу тосхойоллор. Билигин олоҥхону киһи аймах билиннэ. 2005 сыллаахха ЮНЕСКО-ҕа саха олоҥхото киһи аймах култууратыгар күндү кылаат быһыытынан киирбитэ. 2006 сылтан республикабыт улуустарынан Олоҥхо ыһыахтара сыл ахсын ыытыллан, дьон-сэргэ элбэҕи биллэ, көрдө, иһиттэ. Саха чулуу айымньытын эмэниттэн оҕотугар тиийэ сыаналыыр, биһириир буолан эрэллэр. Улуус аайы нэһилиэктэргэ олоҥхолуур дьоннор бааллар. Оскуола, уһуйаан оҕолоругар олоҥхону үөрэтии араас ньымаларынан буолар. Олоҥхо геройдарын куукуланан оҥорон үөрэтии, таҥас-сап кэтэрдэн персонажтарынан оруоллары толоруу, ыһыахтарга кыттыы бу улахан хардыы буолар. Олоҥхоҕо сирдээҕи олох эргиччи кэпсэниллэр. Мөкүтүттэн кыргыһыытыгар, тапталыгар, ыһыаҕыгар тиийэ. Орто дойдуга төрөөбүт киһи бу төрүкү аналын билэр уонна толорор туһугар уһуйуллар. Бу курдук олоҥхобут сүдү улахан оруоллаах. Олоҥхо төрөөбүт ийэ тылбыт сүөгэйэ сүмэтэ түмүллүбүт. Норуот бүттүүн киэн туттар айымньыбыт буолар. Олоҥхону ааҕын, олоҥхону сэргээҥ, олоҥхону үөрэтиҥ, өбүгэбит ситимин сүтэримэҥ. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт!